Problem choli tongo. Hwnkhe ang department no bono ma sao jeta borok carefully lama rok khe sincere naikhe khe chanai. Ar jara contractor tongnai, agency tongnai, chwng naikhe no kok bo salainai bo bai bo. Hwnkhe abono bahai khe teibo chwngno kaham khe kwlangwi thangmano chini obo demand kwrwi, abo kono demand kwrwi. Chwng public naio lama kaham wngthung bas. Karon public suffer khai tongo jehetu. Tiya, aphuru chwng tei khiklai ni se chwng nukrio je bitumen kwrwi kha. A dino horo cycle mo ya, mo kitu. Mo khai at next gari, mo last gari tongmani. Mo khai mo thing. Yang side, yang side different tong. Kintu horo onek somoi yang side, yang side different. Mo mudi ke chole, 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 chole. Chwng national highway joto mudi ke sai. Karon chwng naini de chwng chini oro. Rokno. Tamoni bagwi himale miya ang bo social media o nugwi no sok paimani. Hwnkhe department no phone khaikha miya no. Chwng mo wngkha Takarjala to Jogendra Nagar jora. Omo National Highway ni je route. Hwnkhe lama to belai dorkar chwng jotono. Lama wngkha chini langma, hwnkhe oro chwng kwbangma sal romwi lama rok kotor kwrwi kaham kwrwi, hwnkhe tabuk chwng kaham no wngkha, lama tok sok paikha kaham no, very good. Hwnkhe kisu oro chwng nukha miya social media ni through twi, oro kaisa je lama rwjak kha, o lama no joto nukna, kisa bitumen kom wngwi o jaga ekdom tamo hinai bono mane damage amo hai mankha chwng oro. Hwnkhe obo ang o amchaini borok no belai hambai ma rio, borok jeta alert tongmani bisingtwi borok nukha, borok complain bo khaikha. Hwnkhe amtwi no chwngbo saimano, hwnkhe tini naiphaimani yagulo chwng kokbo salaikha, oro department ni borok phaikha, SDO phaikha, JE phaikha, hwnkhe tai chini jotono chwngbo to siya tamo technical tamo tong kwrwi. Aphano chwng omo nukphaikha jeta complain khaimani bisingo borok gosekha, ni obo kisa chaliya, mo bitumen rok kisa kom wngma bagwi swlabliya. Kwbangma problem chwng oro borokni thani khwnakha, ayang o borokni plan kisa hakchal tongo. Kutung gorom mane kutung sok paikha hwnkhe oro miliya rok wngo. Haiphano chwng salaimani bisingo omo borok tabuk gosekha je 80 meter moto. Je omo teisa hani hai dozer bai khaiwi borok omono tisai rwna bagwi gosekha. O jaga borok kaham khe ma rinai, mili ma rinai chwngno. Karon parani lama to waisa waisa wng thangkha khe tai buphuru jani maintenance wngnai, oboni kunu namgondo kwrwi. Kunu mote ekbar khai thangkha, tai buphuru jani sok painai, oboni kunu mane chwng uansuk simi amtwi condition kha, puila khai phuru no kisa kaham khe nai khainani bagwi wngthung hwnwi ang chwng department no salaikha. Tai amchaini joto lukurokno ang omono sanai, nok janja area o kisa kaham khe nai khairikha hwnkhe belai kheno chanai. Karon tang himle oro ang bo phai nai tongmaya. Tei khoroksa bo phai nai tongmaya khe sujuk rogo, ko horogo onek somoi mal rok khiklaio, hwnkhe horogo jeta mal khiklaima rok omono chwng apatoto stop khai ma rinai, salni bisingo no borok khai ma kwlangnai. Tei chwng naio je jaga lama hamya aro chwngno borok kaham khe ma kwlangnai, obono chini demand ta. Abo phano jora samung no teisa chengjaknai sir. Samung to actually watwi phai tongo, tini miya bai tini watwi phaijak. Watwi rok phaimani karon onek kisu lama twi problem wngo. Chini ayango Chobonogor to Jompui Jolani je lama norok nukkhna, aro bo same lama condition. Lama ekbar khai kwlang thangkha, tabukno kok pai kotor kotor sing tongkha. Hwnkhe ekbar tabuk naidi 2019 ni simi abo cholimani, tabuk bini tenure pais thangkha, tabuk poito samung complete wngya. Hwnkhe omo daily continuous omo tin sal wngo. A dino no already bitumen kom phaikha. Chwng a dino no bongno sarigo sairikha. Omo lamani second last gari, omo pore teksa gari tongmani do. Mo gari jokhon phaiphuru hwnkhe chwngbo nukha je pura bitumen no kwrwi, thok pura kwrwi. Aboni pore chwng bongno sakha je mo kintu tesa tisawi khaina nangnai, borok bo gosi langkha. Kintu next day o chwng khainani kunu scope maliya, tang hinkhe watwi phai rikha. Bongni plan rogo watwi phaikha, stone rok jotono sok thamaikha, si thamaikha. Aboni bagwi chwng tabuk watwi phaikha hinkhe, wngkha watwi thaka hinkhe mo lama mono tesa tisawi, tisama to tini tisanai borok mono poriskar tini khaisinai. Kisa khaimani pore hinkhe borok tesa aro kwtal khe babe ma khainai borok. Karon mo jate sudu mo simi ya, jaga jaga o teibo koyekta jaga rogo stage rok kisa nosto wng thangkha, aborogo bo tei kwtal khe ma khainai. Abo borok already assurance rikha, bong manager rok phaikha, agency to phai tongo. Hinkhe emne bo mo 3 bosor borok je dini simi kam complete wngnai, aboni phaite te 3 years borok kintu maintenance period tongo as per agreement o rijak tongo do. Jodi no jaga jaga kono repair, potholes wng thangkha, borok maintenance khairinai abo. Tamni bagwi omo khe kuk saka? Bitumen, bitumen kom. Bitumen busuk rok rijak. Bitumen emne 4.25% tongo de as per analysis of the, as per specification. But chwng jate kaham wng tong hwnwi 5% porjonto rijak, chini thani copy topi rok tongo, jeta plan hoite print wngwi nokhor phaio ta. Busuk percent ni kha, bobo busuk percent ni kha, chini thani copy rok tongo. Kok sai tongo do, kintu BC ni hingka khe 6%. Sir, emne watwi hai khe ba je sanja rok, obo hai je sanja rogo hwnkhe ba samung rokno off khlai tonani nango. Tamni bagwi le o time rok rwjak. Onek somoi plan to chini ganaya. Plan kha RK Nogoro. RK Nogorni mal oro sopaio. A jagani plan mix, oro mix khainani kono scope kwrwi tabo. Bongni plan ta a jagano khlaio. Onek somoi bono machineries ni kisa problem wngbai bagwi Onek somoi tamo khai phainai rok lei thango, onek somoi gari rok puncture wngkha khe phainai lei thango. Ei aboni bagwi sanja wng thango. Tak bongno already strictly khe chwng bongno sai rikha jate 3ta ni pore jate kuno mal jate plant o mix ta khaisi tong tei. Karon chini bo problem le chwng bo sari rong khai chwng bo mili rina problem nang thango. Aboni bagwi bongno strictly bondo khlai rikha jate sarigo kuno mal phaiya jate. Lukurok to khorang tisa o kamini sanja time rogo mamang rwui o bai khe mane sitra riklang thango. Abono pura totally bondo khlai rikha chwng sanja o tei mal phailiya. Chini bo problem, chwng sanja chwng naisik hwnwi chwng bwswk naisik mano, oro kuno halogen rok kwrwi, kuno kwrwi light bo kwrwi, light no bo chwng onek somoi nukya rong thango, mili maya, amtwi hai ta. Chwng bo naio jate kaham, kaham khe nung thung hwnwi, kintu baksa baksa kam to kaham nung kha, sudu mo stress kimi hamya, borok bo gosi thangkha, borok kisa kwtal khe replace khai rinai mo jaga. Bwswk ko meter rok kano abo? Mo 80 meter wngkha na, ekta mo gari to motamoti 80 meter moto jai, 80 meter wngkha na. Omo bo thai kwlai abo? Mo jaga ni bumung to actually Padma Mohan dong. Actually, কিছু কিছু turning আছে, মানে Padma Mohan Para. Ar onek somoi